Pinpo atum aphan Socheng Plangrap aron ajutang kangthum pen pini Rong Arak Ronghang Rongbong along Rongphu Borsenot aphan karcho kedeng. Rong Arak Ronghang Rongbong along kedo labangso artu amen lake Karbi arecho kabohavek mate Ronghang artu lo. Labangso artu aphan hako Socheng Plangrap pen kehokpon pini arni anta Kongbasan artu puta pudam. Rong Arak along apor kepathik ateng pen pinpo arni pusi arnam pharo chingki chingvai iksar pen pathikpon iklo. Labangso pinpo arni kehokdam mesen pen kepechunponji aphan methang methang akur ajon pen kethe keding atum apinpo aphan manpeng pen karcho ajaimek dengpon ikbomlo. Lasonsi non aphurun Rongphu Borsenot alangliphan pini alangli hembang asangho atum karcho ajaimek dengpon. Rongphu Borsenot aman pen nangkethandun alangli amen lake Horison Tisso lapen alangli chor amen Sangpi Sintu Beypi pusi chinipon. Alanglitum arong amen lake Rong Arak pen tebokhet Badong pu arong along pensi alanglitum kevang. Tangte don atum pini labangso ajaimek kedengpon aputhak alangli hembang inut ilitum akorte alamthe arjupon sinang. Keplangcheng ke so recho. So recho pande si hon Socheng. Lailo netum a Tisso aphu atum keplang ke. Kethedun, kelongduncheng ke. Pen ke laso angthun abang ke, ako nangthedun thulo, Sarkini Senot. Lapen ako Bora Senot. Lapen ako Hon Senot. Hon Senot pande ke ako Sondru Senot. Lapen ke non Horison Senot. Kedo aphai bang ko-an lo? Kedo pen ke non kethe pen ke bang throk lo. Lapuson ajaimek pinpo atum pen kapinchong lake non pini penap pen le kapinchong kali tema. Athe Socheng Rongbong a-ove akai ahut pensi kapinchong aron. Halaso apor ahut pinpo arni pu kali. Artu phli avaikang along kethe kedingdun ik pen kedodun methang methang arong bang dorep. Sar-eng sarru pen kedodun pulote haladak kecho kejundun avarsai ave. Bangso pen ajok Jiroi ahavar along kedo methang methang ahem bang atum le kachelangdam ave pulote komat atumsi kachelangdam alang. Kecho kejun anatthu aphan ningkan isi pen ephong hen bonghom lapen amu chingbar kipudam sang haihui thondampo. Lapuson ajaimek aphan Rongbang Sokthon pusi pudam. Bonta non a-ove ahutsi Rongbang Sokthon kipudam alar pinpo arni pu kehokdam ikchot alam. Alanglitum anokhum along inut ilitum akorte pen nangkepachinipon ateng pulote Tisso Rongphu anokhum pen non an bang ko-an aphailo nangketheduntang. Netum Tisso Rongphu athu, netum ta Nokbari Ronghang adeng. Rongpho bak do netum, Rongpho Rongthrok bak do netum akengrum, amatsi ne hem bang asor kevanglo, ne ta dak. Puta long dodun tok amatsi alanglitum aning karongsi, alangtum aning karongsi, arong bang along kevanglo. Amatsi kevanglo ne choro parlo la netum ahem bang hemthe aphan. Damtang an kevang bang le ta pini an kevangdetlo. Amat ne ke choro. Tisso pu akur angbong pen Sonu Sokleng pulote Tisso Rongphu pu angdeng helo. Laso along Tisso Rongchitim, Tisso Rongling, Tisso Rongkecho lapen Tisso Kiling pu haihui helo. La angbong pen rong along non kebatdunvek mate non kedodun ikbom abangke Tisso Rongphu pu angdeng anatlang. Bonta alanglitum akorte Moti aphai kachepachokji aphan non kethedun abangphu Horison Senot alangli apun achak lang-itponbomlo pusi chinidun. Alangliphan nokhum isi arat karcho asai kedengdam aputhak pherangke atum angno kachoro lamthe longpon. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.